Semper nos ta bezig ku e kòntròlnan ku tin riba e isla. Awor ku nos a kuminsá pa hasi mas kòntròl, pa ta mas estrikto riba e parti protehá e merkado laboral di Aruba. P'esei nos ta hasi vários kòntròl, mas ku normal. Durante dia nos ta hasi vários kòntròlnan na establesimentunan, negoshinan, tiendanan, lugánan di konstrukshon, pero awor aki nos ta pone mas énfasis riba mas kòntròl pa dia, pa asina ei e personanan ku tin personanan ku ta traha ku no ta personanan ku tin un werkvergunning pa nan esakinan wòrdu reglá na tempu, pa nan tin nan papelnan na òrdu, pasobra durante di e periodo di pandemia nos no tabata ta hasi muchu kòntròl i bo ta nota ku vários persona tabata ta Probechá di situashon di tene personanan na trabou ku no tin e papelnan nesesario i awor aki ku nos por kuminsá bèk ku e kòntròlnan, esakinan a kuminsá tambe. Señor Kramers, tòg a bin e parti kaminda ku ántes bo tabata usa un iPad na momento bo ta tene kòntròl, bo tabata di biaha den sistema si e personanan ki nan dokumentonan ta òrdu. Ke a bin diferente kompará ku ántes? Bon, nos tin e mesun métodonan di trabou, ta materialnan mas moderno En bes di tuma kontakto por ta na telefòn òf trese un persona te na nos sentro di detenshon pa nos hasi kòntròlnan. Dus e asuntunan di tablet, iPad, mekanismonan moderno pa kontrolá e personanan su estadia na Aruba ta ketu bai vigente. Nos ta usando e mesun materialnan ei, dus no tin ningun kambio den nan. Awor nos a wak tambe un par di dia pasá ta tin un situashon tambe kaminda ku personal di Guarda Nos Costa bai kontrolá i durante kontrol a bira ful un otro senario kaminda nan a manda outo riba boso personal ku un di boso personalnan a resultá heridá. Kiko señor Kramers por konta nos tokante e situashon ei? Bon, den e trabou ku nos tin semper e parti di peliger ta ei. Nos no ta pidi p'esei e personal di Guarda Nos Costa. Ta empleadonan públiko ku ta hasi nan trabou na bienestar di Aruba. Nos ta haña lástima ku personanan ku ta na Aruba di un forma no legal ta trata di evitá e kòntròlnan i asina ki hasi uso di sierto materialnan pa trese bida di e peliger, bida di peliger na e trahadó di Guarda Costa. Nos a haña vários informashon over di e situashon ku a tuma lugá djabièrnè último. Nos ta lamentá e susedido aki. Nos por bisa si ku nos kolega di un bon manera no a resultá heridá gravemente. Práktikamente dentro di poko e ta bai ta bèk na trabou, pero ta un situashon di lamentá. Ta situashonnan ku normalmente bo por spera si durante bo trabou ku situashonnan por kambia pa situashonnan di peliger. Pero no ta algo ku nos ta kustumbrá kuné. Den e sistema ku nos ta biba, hopi biaha tur persona ta koperá ku e kòntròlnan ku tini i esaki ta momentonan ku nos ta mira ku e influensia no lokal ta krea e tipo di peligernan aki den e trabou. Pero nos a haña, laga nos bisa, koperashon. Nos a haña basta informashon via nos liña di info at gnc punt aw i tambe via di Facebook Messenger, Facebook ku nos tin di Guarda Nos Costa, tiplijn ku nos tini, nos haña informashon di mas o ménos ken ta e personanan, kiko a tuma lugá i esei nos ta trahando riba e informashon aki, pasobra no ta algu ku nos ta laga pasa sin ku ta bai tin medidanan kontra e personanan ku a kometé e akto aki. Na final señor Kramers tin un palabra pa e establecimentonan, negoshinan, doñonan di trabou y e personanan cu ta traha sin papel pa nan regla nan cosnan pa evita e tipo di momentonan desagradabelnan aki pa nan negoshi. Bon, semper nos ta bisa cu tur persona cu tin un negoshi tin cu zorg pa nan papelnan ta na ordo. Si bo tin persona cu bo ta tuma den servicio, bo mester sa si e persona aki tin su papel na ordo. Promé ku bo tuma den servisio. E kòntròlnan ta es mas pa asina ei nos perkurá ku tur e personanan ku ta na trabou ta personanan ku tin permiso pa traha i manera mi a bisa anteriormente pa nos protehá e merkado laboral lokal. Esei ta primordial e trabou ku nos ta hasiendo ta pa protehé e merkado laboral i p'esei nos ta bai sigui ku e kòntròlnan aki si tin personanan ku no nan papelnan no ta na òrdu òf ku no tin papel. Nan tin tur e posibilidat, tur e tempu pa regla esaki via Dimas, pa asina ei evitá di haña nan di situashonnan ménos agradabel ku e kòntròlnan ku nos ta bai di banda.